Ya hi Vatsonga ka hina i Manyangaza ni ku ri wa se subscribe, ni kombela u subscribe. And again, I would like to thank you. Like, within a period of less than one year, channel leyiwani yi suke ka zero subscribers yi fika ka around 5 5.8, I think, leyi nga kona sweswo. Se hi kombela mi subscribe hi nghena ka 6000, 10,000 before the end of February. I know hi nga swi kota sweswo. So I'm going to break down the album ya Mayengani leyi nga huma hi December, but the way I'm going to break it down, I'm gonna choose only five songs ndzi tshovelela. So risimu leri nga ta sungula hi rona, cause a ni lavi ku mi dyela ngopfu data, na swi vona ku i January ne, sungula hi risimu leriya ra One Man Show. The introduction ya One Man Show is not only an introduction to the song, it's also an introduction to the content inside the album. A ni Mayengani i byela Bra King, i ri ma swi tiva, Bra King, ku loko munhu a lava ku lwa na mina kumbe a lava ku tlheriseta ka mina, swi lava a cela masirha mambirhi. It's either famba swin'we kumbe u ta chela na munghana wa wena kwala ndzeni, which means that wa swi tiva ku a nga lwi na munhu wun'we, u lwa na gang, u lwa na vanhu vo karhi lava hi a va tivaku. So u ri it's either loko ku ve ni rhanga ni dlaya wena ni ku chela sirheni, munghana wa wena u ta ni dlaya, kumbe ni mi dlaya mi ri vu-two, mi nghena masirheni malamo. So the song One Man Show, it's more similar to Jelly na Custard. Lava nga landzelela Mayengani khale va swi tiva ku Jelly na Custard a break hi ku se u na 3 years a ri in the game. Se ka leriwani risimu u ri a va n'wi nyike malembe manharhu, Xikwembu xi n'wi ngetela malembe ya nkombo, if I'm not mistaken. Leswi vulaka ku those 3 years u vula lama a nga tirha na Joe Shirimani, ivi se Xikwembu xo ngetela mangani ma seven, a kha a tirha independently na ti-producer tin'wana to karhi or ti-keyboard player, leswi a rhandza ku vula swona. Ivi se loko risimu leriya ri kha ri ya mahlweni ne, u fika ku wa nga swi u nga swi vula leswi a wu vula tolo, u nga swi vula leswi a wu vula tolo, is directing it to Mr Post. Mara ma tsundzuka ku tikhamera u ti ta jika tikhamera n'wanango, se a nga ha swi vula na ku tikhamera ti jikeniki. Se a tlha a vula ku it's a bitter pill to swallow ku ye wa ha ri kona gaming, and it's a bitter pill because i khale ku sukusela loko xi hambana na Joe Shirimani Damani, vanhu hi kha hi ku a xi wini, xi wini xawa. Even na mina la xikarhi ka lembe ni tshame ni vula ni ku swi heleni hi xona, you see. So it's a bitter pill to swallow ku xiyisa lexiwani xa ha ri kona, wa vona. So xi tlhe xi vulavula na hi introduction ya xona loko xi nghena musicini, ku van'wana va ku i Teanet hala Tsanini, ivi se hina hala va Malamulele Giyani, a ni yi tolovele General Muzka, se a hi twa nga ri General Muzka. Se xi hlamusela gondzo ra vutomi bya xona hi ndlela yin'wani, but at the same time xi kha xi va kombeta ku xona a xi fana na dyambu ku layita misava hinkwayo, a xi lava ku pfuniwa, dyambu ri layita misava hinkwayo. Number two i Vusiwana. So Vusiwana, that's the first it's a song which Mayengani u ri u yimbelela as it's a communication ya vanhu vanharhu. Wo sungula hi loyi a nga feriwa, wa vumbirhi i mutswari loyi a nga ku voneni ka n'wana wa yena from the outside world, u hundzile emisaveni, so u sala a vona kunene, ivi ra vu three i va le hansi. Se ve le hansi i chorus leyo, a yena loyi n'wana n'wana ngo kurile, a yena loyi n'wana n'wana ngo kurile njhani na a ni miyisa loyiwani wa le masirheni, i vulavula na i vulavula na vatswari va yena na vakokwani. So vakokwani se va hlamala ku ha hi wa loyiwani hi nga lova hi n'wi siya a ha ri ntsongo. Se va kaneta yimbe le hansi ku ha yena loyi n'wana n'wana a nge kurile, ha yena loyi n'wana n'wana a nge kurile. Then the leya mutswari hi liya ya mutswari loyi a nga lova before a va na ku humelela ka n'wana wa yena, ma swi vona. So u le ku vulavuleni a kwela nga kona ku ni mufuwi wa nyumba kambe ni nge dyi nyama. Lava tivaka Xitsonga va swi tiva ku fuya i ku fuya, ku fuya nyumba, xi lexi nga tswaliku, xiharhi lexi nga tswaliku. Se mufuwi wa nyumba a nga dyi nyama hi ku xiharhi lexiya xi nge n'wi tswaleli nchumu xo hanya. So u le ku vulavuleni mutswari ku ni kurisile n'wana, swi fana na nyuku wa mbyana wa helela voyeni, naswona hi sweswiya. Swo mutswari loko swi voneni ku ni tswarile, ni kurisile, but a ni vonangi ku humelela ka yena, no. So the other one hi loyi a nga feriwa, loyi a nga feriwa u vulavula hi timhaka to se i nkarhi wa tiholideyi, no Yi karhi December, i Easter, i June, i September. So lava va va van'wani va tsaka na vatswari va vona, kambe mina a tsaka na masirha. Even though ni ya tsaka na masirha, masirha ma kona mo nyawula because a no va na nchumu na mina. A ni a ni a na nchumu ku komba ku a nga na nchumu u tlhavula ku sirha lero tsakama ra yila a ri phahliwi. Sirha lero tsakama hileswiya swo ku lahliwa ivi swo nga vekeliwi ribye, ku ri timhaka to ku hava mali, timhaka to va swi lava i timhaka to ku hava mali. So loko mpfula yi na kumbe weather yin'wana na yin'wanyana yi affect-a directly ndhawu liya ku nga lahleliwa kona. Se wa swi vona ku hambi no chela fole lahawani loko ba moya swi fambini, hambi no chela fole lahawani loko na mpfula swi tsakamile, swi tlhela swi nga ha tikumi na ku cheliwe fole, ma swi vona. Se a tlhela a kombeta ku vusiwana ne ku ne vusiwana a hi kahlekahle loyi a nga feriwa vusiwana bya yena a hi vusiwana bya ku feriwa ntsena in terms of money, cause wa vula ku hambi wo aka yindlu ya manyunyu ne kwale kaya thimba ri bya ku hava. Se vusiwana lebyi nga hlekuriweku i vusiwana byo u hava mali at this stage, i vusiwana byo u hava lava nga ta tsaka na vona, ku tlhela ku va vusiwana byebyiya byo u na problem na endzeni ku vatswari va fina va nga swi vonangi, va nga vonangi nchumu hi yena. Swi ve laha se va kha va kaneta ku ha yena loyi n'wana ya n'wana a ngo kureki, ha yena loyi n'wana ya n'wana. Vutomi buku, it's a song which ri vulavulaku hi hikuva vuton'wini you don't always encounter swilo swa kahle ntsena na leswo biha, but then here he focuses on losing swilo leswi i swi rhandzaka ngopfu evuton'wini, ku nga ri vatswari ntsena, ku nga ri nsati ntsena, but loko u ri yingisela leswi u nga tshama u lahlekeriwa hi swona, van'wani va tlhela va twa nga ri wa nyenyela, wa swi tiva emiehleketweni ya wena loko u tlanga risimu leriya swa vuya. So the song is about losing something which is very important evuton'wini bya wena, ivi na vanhu va tlhela va nga swi twisisi. That's why a kombisa ku a ku va va ka xicathulo ku tiviwa hi mina hi maxangu ya mina, swi pain yo anakanya na pain leyi u yi twaku directly wena straight yi hambanile, ma swi twisisa. So the song is all about that, ku assume pain ya munhu un'wanyana a swi vuli ku wa yi twisisa. That's why i nga tlhela hi ku a swi vavi, wa nyenyela and all this kind of stuff, i timhaka to a wu yi twi ku fana na n'winyi wa yona. So that's all the song was about. U lo tsala misa leyiwani ku ndlela ya le matini yi tiva hi tihlampfi, yi tlhela yi tiva hi tingwenya, ma swi twisisa. Situation leyi mina yi ni vavisaka ku tlula mpimo yi tiviwa hi mina n'winyi. It's even very hard ku i nga swi kota ku swi twisisa, swi twisisa. Mayengani swi tsalini laha, swi tsali xi yimbelela mayimbelelelo lamawani ma ni tsundzuxa way back loko a yimbelela disco, the way mane n'wana wa n'wina tsutsuma na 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 lera ro ku fa ka n'wana mhani mhani ni tshembi ku rhandza ka Xikwembu swi nga endla va lo dlaya. So it's like ka this song it went way back in terms of ku ba mood, ma swi vona. So Valoya, it's more like a 10 out of 10. Spiritual song. I nto nga i national anthem ya gang leyo la ku kholiwa Joni yi nga la ku ya kaya hi mhaka ku ya swi tiva ku ka vona va loya ngopfu. Mayingani lawa na xi ze xi pumba, xi ze xi pumba vanhu va le mimitini vuloyi la la xi vulavula hi va ka n'wina hi boya ku ma like swa ma kombisa ku lava loyaku ngopfu i maxaka, ma swi vona, maxaka ma n'wina ma loya ngopfu and a mo helela ngopfu nchumu. A hi va rhukani hi nomo loko xi ku ni suke ni rhukani valoyi, xi va rhukani hi tipondo leyi hi tipondo leti xi felaka tona. Loko wo bayisa u suka u cele foundation kaya hi ko ku rhukana valoyi sweswiwani u va pfukini, cause valoyi a va pfukiwi ngopfu hi nomo. Ma swi tiva ku loko vanhu va ze va duma hi ku loya ha va chava. So loko xi ku ni suke ni rhukani valoyi, ni va rhukana hi ku humelela ka mina, u xava movha u va rhukanini. So that's all the song is about. Va timhaka to loko ni le ku humeleleni ni le ku rhukaneni ka valoyi, ma swi vona. Se ni na chuha ku maxaka ya wena mhani, maxaka ya wena kokwani, maxaka ya wena bava, se va ta vuya henhla ka mina mhaka ni ku va rhukaneni a ni va loyi leswa kahle i nhlamba ka vona.